Goat Thief. Jamaican full movie. Starring Sister Petra, Ethic Boss. Watch it! Watch it! Watch it! Dat son is a goat, yuh a fool! Watch it! Him a kill himself! Yuh nuh haffi kill yuhself, man. Mi neva tell yuh seh mi don't circle yuh. Hey, Jeremiah, gone sleep, man. Him nah hear yuh, man. So tan deh deh bawl bout meh, meh. Today is di last fi yuh inna dis yard. Yuh hear? Tapping eyes! Come on and talk like yuh a idiot. Come on! Yuh want mi drag yuh? Tapping eyes and mind mek Jeremiah and him wife wake up and think seh somebody deh thief yuh. Yuh see anybody deh thief yuh? A tie mi deh go tie yuh out. Come. Yuh nuh want mi tie yuh out, idiot? Yuh tan up and deh nyam dirt. Mi deh go mek yuh nyam grass. Come. Why yuh nuh stop behave like yuh a idiot, man? Shut yuh mouth over deh so yuh sister deh and yuh a gwaan like yuh nah no sense. Come on! A come and drag yuh and Papa off yuh neck. Yuh see, mi never get di money fi yuh, man, pay down pon unu. Mi dis, sure. Hear dat deh idiot one over deh so. Hear dat deh stupid one. Watch ya! Unu go ya! A wah a di foolish animal dem ya mi ever see, yuh know? A really Jeremiah unu own? Yo! Sure. Why mi deh tell yuh seh if a so it tough fi thief goat, man? Mi not even know weh fi tie unu. Come on, go and pop off yuh neck. Yuh nah no sense. Unu deh ya deh bawl out unu throat hole fi mek people know seh over ya so mi tell unu fi put mi inna problem. Unu don't even know good somebody. That's why when di people dem deh thief unu, dem powder unu, yuh know. Because unu mek too much noise. My God. Why? Why? Jesus. Sun hot, bredda. Dis a sun ya. Jesus. Dis a sun ya worse than di rest a sun dem before. Oh, dis a sun hot so. Alright. So now mi bingo di two now. Wah mi done do ya now? Mi shoulda tell di man seh fi come later, yuh know. A mi own have dem a two big problem pon mi, yuh know. A weh mi done carry dem go now? Why? Yes. Yuh see if dem goat deh ever come up ya come bodda unu, mi lick dem down, yuh know. Oh, a mi nuh want dem heng unu. How mi a go do dis? Alright, di guy seh him a come tomorrow. So dat mean seh mi go carry unu down a wi yard. Lord have mercy, a nuh problem dat now. Village people go deh walk ya now, yuh know, and dem nosy. Dem fast. A wah dem deh tear pon, a wah never duppy dem see. Mi haffi go chance it still. If anybody at all seh nothing to mi, all mi do, mi tell dem seh a Mass Jeremiah beg mi tie dem out. As simple as dat. After mi nuh want nobody no explanation. Mi nuh want nobody no explanation. Oh, after dem nuh know how hard mi haffi work fi get dem ya two goat ya. Most a di people dem gone a work still, so mi nuh think seh nobody a go see mi wid dem. And it look like from di two a dem meet up, yuh know, dem nah bawl. So dis is a good thing fi mi right now. So alright, mi a go pull unu out and carry unu go a fi mi yard, go tie unu round a mi yard back. If mi haffi duct tape unu mouth, yuh know, mek sure unu nuh go a mi yard, yuh know. Unu don't bawl, yuh know. Yuh see, same like how unu up ya so and shut unu mouth. A dat unu fi do when unu go down a mi yard. Mi pull dem. Cyaan keep dem too long one place. Cause dat nuh wise of mi. Look like a through mi dis deh get used to thief goat. Ay, it feel so awkward. But I got to do what I got to do. Di whole duty of dis is to hunt and look fi wah yuh waan fi nyam, because mi never waan do dis, yuh know, all to mi best friend. Stupid goat, weh yuh deh tie up yuh foot dem so fah? Eh? A kill yuh waan kill yuhself inna di bush? Why? Unu a really problem. Unu all mek mi feel like mi not even bother waan thief unu. Di way unu galang like a unu mad. Unu mek sure when unu deh go down so wid mi, unu nuh mek no noise, yuh know. A wah yuh deh pick offa yuh sister? Unu love inside. Why? I feel good. A true, mi bingo mek mi feel good. Alright, unu ready fi chat now? Unu mek sure unu nuh mek no noise, yuh know. Come on. Oh, I see. Two a unu haffi deh together. Oh, he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Oh, thank you, Jesus. God, I worship your name. I give you thanks for everything. Oh, God, poor mi husband, Jeremiah. He's so tired. Look how long him sleeping. Him must a nuh remember seh I tell him to go for di goat from very early. And I wake him up yet, but you know what? I'm going to call Tanisha, you know, to find out if she know anybody that need goats to buy. I think so. That's what I should do. All right. Oh, Lord. Oh, let me get my phone here. Oh, Jesus. I'm really sorry for my husband, and I can't help him go to the bush at all because I don't want to fall down and break no part of me. Hello, good afternoon. Is this Tanisha? It's Madam Josiah. How you doing? How you doing? I'm okay, you know. I'm very fine. Jeremiah is good, you know. He's taking a nap. He's tired. Him not doing so well. Him seh him back hurting him. Yes, man, I'll tell him, but tell you what, I was just calling you to find out if you know anybody that looking goat to buy. Yes, we have two goats, two woman goats, and Jeremiah cannot manage them anymore. So I want him to get rid of them. So I want somebody to come and pick them up, if it's even this evening. Because my husband is in too much pain and I hate to see him in pain. And I don't want them to pull him down, you know. Okay, thank you. What is the name of the person? Errol? Okay. What's the number? 975. Hold on, hold on. Take time with me now. Remember, I'm not young anymore, you know, Tanisha. Come on, man. Don't do me like that. 975 0011. Yes. And ask for Errol. All right. Thank you, Tanisha. Have a good day. And I should tell him that you tell me to call? Okay, I'll do that. I'll do that. All right, thank you. I really appreciate it. All right, have a good one. I'll tell him when he wake up. All right, goodbye. Thank you, Jesus. Poor my husband. I'm trying to help you out. Don't worry. Send 975 975 0011. Get rid of them once and for all. Hi, is this Mr. Errol? Yes, I am Madam Josiah. Tanisha give me your number. looking any goats to buy? 'Cause I have two woman goat here. They are very young. They don't have any kid as yet, but my husband and I cannot manage anymore. So I'm just asking if you want them to buy. Yes, can you come for them this evening? One is here at the house and one tie a little bit up the road. So I'm going to wake up my husband now for let him go for him. I would really appreciate that, sir. I'm not living too far. Yes, sir, I live at Ocho Rios. Yes, sir. Right beside Tanisha. Yes, man. Okay. Okay, sir. And just ask for Madam Josiah. I'm going to send him for the other one right now. Okay, sir? Good, good. God bless you, sir. Lord have mercy. Thank you, sir. Thank you, sir. And how much you say you have to come and see them first? No problem. All right, sir. Thank you very much. Yes, sir. Oh, Lord have mercy. God, you're so good. After I just done pray, you open doors for me already. Oh, God, thank you. Mi pumpkin. My pumpkin. Lord have mercy, him dead asleep. Mi cartwheel dumpling. Oh, God. Hey, mi cartwheel dumpling. Is that name yuh love? Yes, ma'am. Wake up, man. You're sleeping so long. Oh, my God. Turn your foot here. Why you never turn your foot here so? I have good news. Oh, you oversleep, man. Oh, God. You don't feel any better? The back a hurt now. Oh, God. Mi baby. Oh, Jesus, I am sorry I can't go for them 'cause I don't know where you tie. But here you now. We have good news. I just called Tanisha, you know. Yeah? Uh-huh. She said to tell you hi. And she coming to look for us one day. And I asked her if she don't know anybody wants the goat dem to buy. And she give me a number, you know. I call the person. So how much you tell him for the goat? I don't give him a price because him seh him have to come and see them before him can tell me how much he will pay for them. He run a farm. Okay, no. And tell you what, he's coming right away, you know. But the goat up the road, my wife. Yes, honey, but you're going up there for him right now. I know you don't feel good, but I thought you would feel better when you get a little nap. The back can hurt. Oh, God. I have to go and get you a, what they call it, a back, the thing for the back, a brace? Yeah. Oh, dear, I have to beg somebody overseas to send a few for you. Okay? When you get up, you will feel much better. Hurry up. I don't want the man to come and don't find the goat dem in the yard. Lord have mercy, I feel so good. What time it is? Oh, it's to 3. He said he will be here about 3 o'clock or to 3, 'cause he said he don't live too far. All right? All right, my wife. All right, good, good. Don't worry yourself. Your dinner is almost ready too. You hear me? Yes, my wife. All right, honey. Hello, Mommy, wah happen? Mi deh yah, man. Mi alright. How you doing? Seh yuh nah no medication? Oh, God. Mommy, yuh know seh mi have a likkle food fi get tomorrow. Mi get 15 grand today, so mi a wait pon di other package. So when mi get it, mi come check yuh and buy yuh medication and buy likkle food fi yuh, yuh hear? A wah mi sister want? Wah, yuh want anything special fi her? Alright, when mi come, mi gi yuh money then, and yuh go buy wah she want, 'cause yuh know wah she want. Mi soon link yuh, yuh hear? Tomorrow, Mommy. Nuh worry yuhself and stop stress out yuhself, man. 'Cause yuh know seh mi deh yah fi yuh. Alright. Wait a minute. A yuh mi buck up again pon di road, so yuh nuh gone home all now? Mass Jeremiah, yuh nuh done know seh a yah so wi pree, man. A wah happen to yuh? Why? Mass Jeremiah, weh yuh a go and yuh back still a hurt yuh? Mi a go fi di goat. Yuh tell mi seh yuh waan fi help mi out. Yuh come a mi yard and yuh nyam mi food. And yuh mean to tell mi seh di goat just die down deh so? And yuh nuh mek a effort fi seh mek yuh even bring di goat fi mi? But look yah, how mi fi go tek up yuh goat and carry him come gi yuh, yuh never ask mi, sir. Mi tell yuh seh, if yuh waan a come. And yuh nuh bring di goat come gi mi, yuh know seh mi back a hurt mi. Sorry, man. Next time, now yuh talk, mi wi know. So, yeah, yuh know. Yuh want mi follow yuh and go pull him? Yuh see why I cyaan give yuh any work? Unu young people, wi cyaan depend pon unu. Hey, Lord Jesus. Yuh mean fi tell mi seh from morning yuh hitch up pon roadside same way, yuh nuh go home? Not even change, and yuh is a girl child? Mass Jeremiah, mi nuh dirty. Dat nuh look right at all. It nuh look right. Mi deh follow yuh come, yuh know. Yuh nuh want mi go wid yuh? It up to yuh, yuh know. Alright, mi deh come, sah. Mi a yuh friend, man. Lord God, how yuh can do mi so bad? My God, mi a yuh good friend and yuh deh seh talk to mi so bad. Lord. Mass Jeremiah. What happen, mi child? What happen? Yuh know seh mi weh waan ask yuh, yuh and yuh wife sitting from wah day yah doh? Eh? But hold on a minute deh. What? A weh goat deh? A nuh yuh seh yuh did tie goat? Lord, a must a get him get weh, sir. Mighty God! A must get him get weh, sir. Oh God! A who coulda move Mass Jeremiah goat? So weh di goat deh? Jesus Christ! But it nuh look like him all gone away, sir. And yuh can see seh a long, long time him move, because see deh, him even eat none a di grass to dat, yuh know. No, sir, nuh nyam nothing. Mighty God! A nuh thief dem thief yuh goat, sir. Mi nuh think a thief. Don't mention no thief to mi. No, get weh him get weh him gone back a yuh yard. Mi wife just wake mi up and tell mi seh a buy a come fi him today, yuh know. Di two a dem, yuh know. Yes, sir, but wah mi deh seh, him must a get weh and gone down a yuh yard. Yuh nuh need fi stress so quick. And mi nuh pass him pon di way. Him coulda walk through di bush, sir. A who yuh a call? Honey? Wah him deh call him wife fah? Yeah, I reach at di spot and yuh know, I don't see di goat at all. And it look like seh from morning di goat move, because not even di grass di goat nuh eat, yuh know. A dat mi deh seh too. A dat mi deh seh, di place stand same like a how yuh lef it. Yeah, a mi and her deh yah, man. She tell mi seh she a go follow mi, and mi mek she follow mi. Yes, cause a mi good friend. Mighty God! Wah yuh deh bawl out fi God fah, sir, and a nuh thief dem thief fi goat, di goat get weh and gone down a yuh yard. Mi wife, mi soon come. Oh God! Mass Jeremiah, nuh bother stress out yuhself. Memba seh yuh back nuh good. Wi nuh bother look over deh, sir. Yuh want mi go over deh go look see if him over deh? Mighty God! It nuh look like him, cause mi nuh see no track over deh. It nuh look like. Yuh want mi go look, sir? Really coulda gone, man, and di man a come buy di two a dem today, yuh know, man. Mi nuh think. Wah yuh deh cry fah, sir? Something yah mi cyaan tek, yuh know. Wah yuh cyaan tek, Mass Jeremiah? Yuh nuh know wah happen to di goat, so stop bawl down di place. Watch it, yuh don't tear up yuhself inna di bush. Look how hard, look how hard. Lord. Mi haffi straighten di goat a morning time. Dem wicked, man, if a thief dem thief it. Yo! Every morning mi haffi get up and mi back a hurt mi. Mass Jeremiah, yuh mek mi a get wicked now, yuh know, cause yuh mek mi feel like a thief somebody thief. Yo! Tek somebody really tek mi goat. A couldn't tek dem tek yuh goat, cause if a tek dem tek yuh goat, yuh know, mi a go do dem something, yuh know. Mighty God! Nuh worry, Mass Jeremiah, nuh worry yuhself, cause anyhow anybody tek yuh goat, any bwoy, any gyal tek yuh goat, mi a go do dem something. Oh, God, yuh done know. God. Mi call mi bredrin dem, yuh hear? Mi nuh think so. Mi a go home, mi a go tell mi wife fi mi. Wah, yuh cyaan tell yuh wife seh a thief dem thief it, but mi a tell yuh seh yuh have mi lock yuh back, yuh hear? Yuh hear? Wah yuh deh go over deh so go look, mi nuh see no goat nowhere. If anything, di police haffi get involved inna dis. Mi seh call di police, man. Any bwoy or any gyal thief my friend goat. Yo, mi a go do dem something, man. I hope dem hear dat. Yuh hear wah mi seh? Mi a go fire something fi my friend. God. Oh, a gone yuh gone down. Yo, come, come. Weh goat deh? Mi seh mi a go do dem something. Oh. Etik, mi sorry, yuh know. Mi don't know wah come over mi. Please forgive mi, baby. Forgive mi, gi mi another chance. Girl, yuh never rate mi, mi done see it. Yuh only did want mi money fi go run street. When mi a tour inna di house, yuh mek a man sleep. A man see it. Yuh only did want mi money fi go run street. When mi a tour inna di house, yuh mek a man sleep. A morning fi yuh clothes, please come fit. Every day mi out there trying fi mek two ends meet, so di two a wi life can complete. Sometimes di journey it hard, it tough like concrete. Mi boot bust till mi toe yuh a see it. Never yet have it one day inna mi mind fi go cheat, 'cause di two a wi life was so sweet. Can't believe yuh mek a next man curl up inna mi sheet when mi tell yuh seh mi a come next week. Girl, yuh never rate mi, mi done see it. Yuh only did want mi money fi go run street. When mi a tour inna di house, yuh mek a man sleep. A morning fi yuh clothes, please come fit. Girl, yuh never rate mi, mi done see it. Yuh only did want mi money fi go run street. When mi a tour inna di house, yuh mek a man sleep. A morning fi yuh clothes, please come fit. Life is a choice and yuh mek it wrong move. Mi see yuh never want nothing, yuh a damn fool. Now yuh a call mi phone, tell mi seh yuh confused. Girl, stop with di lying and di lame excuse. Can't tek di bag a argument and dispute. Please go on your way, mi will chart my route. Girl, mi did have plans fi yuh, fi two di world marriage, mi did a consider. Girl, yuh never rate mi, mi done see it. Yuh only did want mi money fi go run street. When mi a tour inna di house, yuh mek a man sleep. A morning fi yuh clothes, please come fit. Girl, yuh never rate mi, mi done see it. Yuh only did want mi money fi go run street. When mi a tour inna di house, yuh mek a man sleep. A morning